Kusteibu gravitaceja izjauc vysys pasaulis, vysys prognozis vysam. I tovu ocu spūžīs speidums pi munu dabasu naļaun naktei aizmigt. Vysjau, ka tu naprūti puspasauleigi. Tev vajag vysu zemislūdi ar vysom zvaigznem pi kuoju i nūticēt tam, kū jiuti. Zynu, ka tu ari zyni. Nu davai vēl nasokom cytim, ka Reiga gotova.